1 Thessalonians chapter 4, verse 13 le, 13 to 18 pa dai. Kuma hi lau e. Kane zu nang, anui ze nangnui mâ chî mak gu gum tew ze bam ra hang, zeibing ta bam le, zena gum bam ra hang lunei mak lei, nangnui miramme gum ze heguibe ga ze hereu bam ra hang lunei mak lei. Pelame ne, Jisu ne anui hang sai ze ringchu dai de lei heube ze, anui lum kanlumbe ziegene, sai dibe ziemmena du le, pe dage pa ne kungwang dai de lei. Apau ziegene, apau sam ze anui nangnui dage declare ndu pa lei, Tingwang dagene apau sam ze. Heube, anui ngka ring bambe ziemmena ze, anui pa wangbe hî ge ze, pa wang daibe hî, Jisu ne pengeu di ze wang daibe hî ge ze, anui ze, zei tat tibe ziemmena dui, ba chai dibe ziemmena dui, suane anui tat rai a mak lei. Kane zu, penui ne chu rai gu lei, zei ma, chai dibe rai, chai dibe ram ne Jisu ne pengeu di ze trumpet kuâ ne wangbe hî ge ze. Chai dibe rai ne chu rai gu lei, apau chang anui, penui chai sui hang gu lei. Pelame ne, tinggîm ge, Tingwang anui mpaupeu ne, pa ne command tew ze, cry of command tew lu ze, pe gu archangel gu voice ne wang gu lei, zai Tingwang gu trumpet gu sound kuâ ze tew lu ze, pa wang gu lei, wangbe hî ge ze, Jisu dage chai dibe leine ze chu rai gu lei. Apau sang anui ring bambe, ngka kedeiperei ge lung bambe ziemmena ze, chai dibe dui chai ne anui ge, tinggîm ge clouds ge, hebe tinggîm ge anui gu Lord, anui gu mpaupeu du, ngka tingkai ge anui le lim hang lei. Pehî nsang anui petai ge bam ra hang. Apau sam ze hangkat hangkat du nangnui encourage tew lu bam lau ze. 1 Thessalonians chapter 4 verse 1, chapter 4 verse 13 to 18 ge rang ai lei. Apau ze, agumbe sam pei gaibe ze anui ze kanumbe tew ze anui gu lungsui ze tinggîm gu things above, tinggîm gu lungsui ge anui gu lungsui, tinggîm gu lam ge anui gu lungsui kai ra hang dina, ndaigum tew ra lau, he dina, anui gu peting peta bambe, Tingwang ne ngkau value tew lau, pa hang ngkau hung lau, hebe ze, anui discover, anui pheu ra, pe ge bam lei, lei. Bible gu anui leusi ge ze, Bible ge ze, Bible ze Hera gu sam da, apau gu leusi kau ze page, page ze anui pit gun ne, Tingwang ne anui du remind tew la lei. Ngkau tew lau, pa ne remind tew bam ze ngkau lau lei dina. Pa ne anui gu devotion, anui gu worship, ziemmena, he values people, people's devotion, people's worship above possessions. Anui gu heura, anui gu lungyibe, anui gu net, anui gu phut du pa nchi mak lei. Pa ne nchi ba anui gu, anui ziemmena tewbe, anui lungsui ze pa dage devote tewbe, pechu kelumbe, apau du worship tewbe du pa ne hung lei, pa ne nchi lei. Zai anui gu character, anui gu performance, sune anui apau tewchi de lei, apau heu de lei, anui gu performance, perform tew patbe zu mak ka, anui gu character, anui character hebe chi lei heu ngkau sang se. Pehî pezai, anui gu pehî pezai du, pa ne nsie kau lei, rang lei. Apau gu truth ze lei, peting peta bam ze he. Hera ne nsiebe ngkau lau, hedena, ziemmena, pe gu devotion, pe gu worship, zai pe gu character, pe gu heura mak ka, pe gu performance mak ka, ziemmena, zai pe gu character du, ru, Tingwang ne lunei kau lei, apau ze, apau gu truth ze, peting peta heu bam gu lei, rang lei. John chapter 8 gu verse 31 and 32 ge heu rang ai lei. Nang ne a gu sam ge ze abide bam bam ne, nang ze pelingsingbe gu, a gu keneibe disciples, disciples de lei, zai nang pelingbe nang chî gu lei, apau pelingbe zene nang chu free tew gai gu lei ze John chapter 8 verse 31 zai 32 ge rang lei. Apau gu truth, hebe, Hera rasam ne kau, Hera ne kau lu nei lau, hebe gu truth ze anui ze embrace pam lu ze anui bam dena, anui petinai nsang anui lung bambe, timik timik gu anui gu lunlung, anui gu tâtewbe, anui samsa, anui tewbe leine ze eternal perspective anui pungwang lau lei. Apau gu truth ze invite tew dena, Hera ne kau lu nei lau hebe. Pa ne anui gu, anui ziemmena, anui gu heura mak lei, anui gu devotion, anui gu worship, zai anui gu character lei ze, pa ne lu nei lei. Anui gu possessions, anui gu heura, zai anui gu performance mak lei, hebe ze. Anui chî du, anui pau ze pam lu ze lung dena, anui gu luilung, tingmik tingmik ge anui ne tewbe leine ze eternal perspective anui pungwang lam gu lei, ze rang lei. Apau gu eternal perspective lungwang ram ze anui kanumbe faith hebe ze bam ra de lei. Kane zu faith hebe le misam ne mimui ne i Jisu ge kanumbe zina lei hebe ze, sabe ze seu lei, seu kela sadaube sam lei, kane zu tewkeu ra ba hung lei, hung tewbe hi lei la lei hebe. Tingwang ne ngkau du hung tew lau na, the real test comes when God asks us to lay our dearest treasures on the line. Anui ne ka'nchie langbe, anui hang hungbe, anui ne lunei langbe, anui gu treasures ze heu zu, anui ne lunei langbe, apau ze, apau de lei ni, Rawang, Tingwang ne, Rawang ra hei de hei, ai ra lau ni mi kau, sa pu ma gang kau. Aniu tung faith, aniu tung lum ne, real test kau mei ne ni, kau mai de ni kau. Rangguai ne ra sui yem guai, Rawang kau Rawang tung de, de ne, aniu accept su de, ti keu ho. Petung sui yem da aniu clutch su na keu kau. Sekit tiet tiet na aniu bam ni e ne ni. Na, sa pa kau te ta, Abraham tai kena me ma bam mei pu e, ti Rawang ra sui yem lu na kena pa khan na ka Isaac lungguang kane, Rawang ra nai ne re ta ka tung lum mei ta test su tung e, lum mei ta. Rawang ra sui yem lau lau, nai de lei. Heta kuma aniu kani, aniu ra lau ni mi ta sui yem lau bam mei. Ke kamai ra, aniu gu require ni su da pene, nai da pene, aniu gu lum mi tu kum so da pene. Ama, aniu Abraham tu kuma, nang lau ata karo, altar kha lau na su lui na hang zai karo tu na so bam, so bam mang nu ai. Ama te nang pui nang pu ta kat pa thau tu na so bam mang nu ai ti kyo. Aniu hang tebui kuk mei nai bo. Aniu ra lau ni na bam mei Rawang kau nai de na ti lau mei keu tebui nai bo ne. Heta Rawang rui na a hang ta ti yo, tu na, Rawang hang give back se da ni mei ta. Aniu hang kung hak mei dong nai nu ai ne. Heta sa mei dong ni kum mei gan ta lum mei de ne hai. Mai kai ni me keu kalam ho, by nature, anui hai, mahau sua ko rena, rak hui ne rak mi tum control kau, lau mi me mensai he, de sa, mensai di lun lun he ni. Anui lung perak tu kau rena, anui tum surroundings kau, nai bam he, anui independent, puipu kau reni independent su ni, rak hui ne authority kau reni independent su ni, mi ra ne dei tu ne mensai he. Ngang khat tung control kau bam ni mak ge, Rawang tung control kau bam ni mak ge, puipu tung control kau bam ni mak ge. Aning di he ai ra tung control kau nai de tu mi. Su ni mei hai mensai hai nature kau me nai e. Anui tung circumstance ni de kau pa bam mi gui bam lam kau ni nu e. Anui tung future kau lam kau ni nu e. Te anui de kau, lung bam mei mensai nun pang ta bam kau ni nu e. Rawang ta ngan na control su hung su e, te na. Woman mensai, me sa e, mensai nun pang na sa mi keu kum sau de keu. Anui rui ning mi ta di tan khang se tum ne Rawang ta ngan na. Rawang kau, Rawang ta order su, Rawang ta order, command su e. Ka, ai ra he kaheu e, ta la wa tum kau, kaban ta twist su e na ai ra kaheu mi ta Rawang ta di tan khang ta. Kum su e, kum Rawang ho mi ta. Anui ru twist su bam tinai na, anui ru command su bam tinai na, anui ru order su bam tinai na. Katu will ta ra prevail su ni de, kamai ho. Hei, wang bam ni tu rak mai, hei ta, ti ta lo bam ni tu rak mai, tiki ho. Tiki ho, tebui sau tiki. Hei kum mi gan kau, anui succeed su mak mi gan kau, Rawang ta, anui twist su khang su mi gan kau, Rawang ta command su mi gan kau, Rawang ta order su mi gan kau. Hei ta anui tung prayer, anui ra huinai mi ta answer su lau mak hei tu mi gan kau, anui frustrated su e. Anui hai Rawang kau ra du ta rei, hostile su ta rei. Kau rei na critical khan na lang ta rei ni, kuma anui tung lum mi tai, kuma, aneu kai e. Kuma, mi tung control su ni, mi tung nature anui tung nai bam mi hai tebui ra sau de de, anui ra na anui ta nzian da pe self love. Anui ra na anui ta ningkung, ning nzian, anui khang ra na ning mai, hei ta sa tung mei de sai. Romans chapter 8 kau, Apostle Paul rei na, mi ta self love pe tebui ta sau de na, self-centeredness, mi tung self love or self-centeredness pe, ta kamai ra tu kum refer su sau de, the flesh de sai. Paul rei na sa mi ta. Kuma, anui mensai hai, anui mensai tung kaheu hai, flesh zan pum zai pum ra kaheu rei na, kaheu mi ta, hei ta tuan pa ni mi ta. Anui tung obedience ta, anui flesh kau obedience ti ni me hai, anui thau he tu me kuma mensai hai lung e. Ki ho Paul rei na Romans 8 tung chapter 12 ta kuma sai, kum ni na rap me. Kamai ra alternative a khat ki kuma sai, alternative ti lau e, mi ki ho, anui hai, anui tung flesh rei na control se ni rap me, flesh kang anui tung obedience ti ni rap me, mi ki ho, anui da tai, spirit Rawang tung, bume, rei na anui da tai, zai lau, led su lau, control su lau ni na dei. Anui tung panti ta, anui ra na control su na chikit le na, ai kuma su ne, hei su ne, kuma su ne tu me, su bam me ta, Rawang kau surrender su lau le na, Rawang kau, nang kau ti pat he, nang rezai lau thau tu ni me, anui kung lu ai de ki ho, anui kum bam kang, ping lu ai, kung lu ai de, kum bam kang na ge, de sai, kalam ho, mensai tuang control, zan pum zai pum su mi tuang control ho, shackle su mi de, shackle su mi de, bisa de ki, handcuff ni, jail kene, prison kene, hukuri te than, gut ni khau nim de gan khau, ribbon khau kangriang karak lau di ni so, hei ta kum mi tuang de, human control ho, hei ta kum mi tuang de. Nang a khat rui na control su me ta, hei ta khat su pa de nu mang mi tuang kum mi tuang nai tuang de. Ki men Rawang tuang control rui na ho, anui khang freedom ti lau e. Ti pa pu mang khang, anui khang zu zu, anui khang free su mi de ne. Mi tuang nai, mi tuang nai, Rawang rui control su lau de tuang mang khang. Kuma, Rawang rui na control, human sai tuang control rui na ho, immediate results ka ta ne. Anui emphasize we, insist we. tiki ho, ra ho, tung control ho, tu bi zau tiki. Nzang, nzang a, process of change, anui ho, panti san sang a, kaloi ho ma kata, allow su lei, tene ra ho, tung control te ho, minsai ho, kuma di wang he, kuma na ye, tene kuma sa e. Nzang ra Rawang Khrista ho lum mi dong panti, ramme gai thai Christianity tuna, so bam mi kiam ho, anui Christianity ho involve su mai rituals, tana ha follow su bam mi tro Christianity ramme. So pu khau, examples na so pu ngam khau. Sunday te ra kai ta, ama gai tui thai, Bible ta go through, just go through to know what is there. Obey khang ra manga, piu khang ra manga, tabui hi lau go tuna, thai khang a kha, go through su mai, kani, raklum mai, raklum mai te me kiu, Rawang for who he is, Rawang kamai he, Rawang, Rawang ngam mai, Rawang na bai pau hi ding e tuna, katau worship su me ra manga, anui kalum mai tui thai. Nai khang a kha, anui tung request, anui tung supplications na kha, Rawang khau place lau mai, bun lau mi ta ni. Hei ta na kha su bam mi te tho, anui Christianity tu mi kiu, anui hei ta wang tang ma ge, te na kuma sai. Kalam ho, roria bai mai, tabam gai tinun pang ni kum mam lei. Hindu mai, so, ta kani tung holy book nai, Bhagavad Gita, Upanishads kina, mi tang kina, pa na bam mei. Kalum, kani tung kalum mi ta ni kuma, kalum ma, kuma, kani khang, kani, meram ma khang kalum lau mi ni me khe ni za pang he. Kakai khang, kakhang tu mei na di he. Kuma kalum mi tu, kuma su mei, Muslim mei pu kani tu, kuma Quran na ye, kani tu, rakai tan ma khang, kuma tare mei, kuma lung mi ka ho, thiak ho, kuma kandi tung lung lung, kuma ni ni mi thiak lung mei. Hiniu thiak tu kuma ni mi Sunday na khang rakai ta, Bible dam na just go through su, rakalum mei dan, lo ni mei na kha nai khang ka su ba mei tu ho, roria bai mi ka nai, niu sa ma gai. Anui difference na, difference, tum ho kaloi mai, mi bai mai, ro bai mai na, roria bai mai, Christian mi kiu, nsuk mai, Christianity tum kiu, nsuk mi tum roria ge, tum ta, niu lunglian ko, tu ho. Christianity is a lifestyle of worship ni. Worship su mi tung lifestyle e, that's why. Rawang, kaling me Rawang, nthan me Rawang, ngam me Rawang, ring a bam me Rawang, thai zan me pu Rawang ta tai. Anui hu kalum me Rawang e, kuma kamai ra keheu mai, kamai ra keheu na ho, anui lung ni ne, kuma kata worship su ni ne, tu mi ta. Anui hei ta, the truth so kamai, kamai ra keheu mai ta, anui ta de. As people, our devotion, our character, our worship today, the keheu mai, mi tung truth ta anui ho bam ko te, bam ko te thai. Tabui bui khau nang ra ne bam ni nu e, tapa na mi ram mi ding khau bam ni nu e, tabui bui khau bam khau tan bam bam nu e, tabui tan ta bam nu e. Mi tung lung ni, mi pau lung sui, ta bam bam mai te khau anui, anui tung panti hai, worship lifestyle ke anui lung ne, kamai te khau anui hai, witness, lum lau mi nun, anui preaching su ta na bam mang mi nu mu de. Sana pulpit khau khau ding ani, pari ro na bam mang ani nu de, kamai te ta nam nam ta le na sa bam mang ni nu de. Su ni su, su mi ni kege na ye, di khau, su ta bam mak si ne, anui tung panti rui na, Rawang mi hang point su mi tung. Anui tung lulung hau na khau, Rawang ta point su mi tung, lulung hau, lung wei de na. Sa lau wei. Anui sa lau mi kiu, Rawang khau, anui suihiam la tau mi nun bam he. Suihiam dai liang mi kiu, ring bam la tau mi nun bam he. Ria kum ho, kamai rui, thai lau kane anui pa khang, kamai rui na, anui pa gui pu lau the. Ma ring thau da kane, mi khau lum bi zang ra kamai khau ma, anui ni, thai si, ring thau da kane. Mi tung suihiam dai liang mai ni hu ring bam na tau mai tai. Dai liang mai suihiam the, ma suihiam ta tai. Lo tau mai suna, anui ni channel of blessings suna lung mi tai. Rawang tung will le. Anui meinun khang suihiam suna lung dat mi tai. Anui khang Rawang tung will le, na kuma sai. Anui zang Colossians 3:23 to 25 khau. la, pau pe kandite kuma, ai repeat se lau de ni e. O, nangniu tatme keguine kau, nangniu lungning sing na rui, Ravguangc kang ta lau, mansei kang e tena tan riau. Ravguangc kau rui nang mano inheritance ketung, inheritance zai nang kang rewards nang kang bene tena te thai na. Mi zai, nang lungning sing nang rui na, Ravguangc kang e tena ta lau, nang Jisu Khrista pai pau da tai, nang serve su bam mi tung de, ketung simrui su bam mi tung de, mi tung kandi kau lung bam mi hai. Kelam hau kamai rui na, latme tatme ta te tha, kamai ketung latme kang ta kamai rui pay back. Han lau da pe ni de, Ravguangc kau, mai chang mai kai te, khat chi me hei, tena. Colossians 3:23 to 25 kau kamai hi lau e. Ama, ri khat kau, ra lau na ai lui ne, gang khat bu keu resort khat kau tan phang e te mi sai. Resort khat kau tan phang hei te, resort tu mi ne tu ko pai ko. Resort tu mi hai, sian ne, mi ne pang lo ho, guang a, spend su khang a kong si e, ka relax su na bam khang, chu ri ri na bam gai na bam khang, guang a, guang a nthak khang ne, nthak khang, nsu ri ri na bam khang, mi ta kaniu khang kege nai mi tai, provide su mi bam khang, tu zang kau beni, ambience, environment ni provide su khang, su lau mi bam ta resort tu na, so ai, kum mi bam ka tai, khapu hai tan, ka ta tai tan, nai hai tan, wang kau tu ka hau kamai hau, kum mi bam ka tan, khang hai tu as ga ha mi hai tena. Kamai excite su hang a lungning thau hak na wang e tena sai. Wang me gan ka mai wang tang ka, ka ta ka khang tan ti mi gu tu kum la te ki. Kui ta na gan song ne na ka siak ma, ti tu ti zang le tu ta, na pau sa wang, na pa le na. Nau keduai mi pang tat mai hiu ni thai de thai. Kume gang ku ta khang excite ba mi tai thai kai thai. Ningchui hak nga ba hak nga, nung ai hak ne gu ma wang te kui ta gu nga, na ko sa ko ta ka zel na hiu na gu ma dung ma khang ai te te mu ka te na. Kamai ya, kup ni so te na, kamai dilemma na he te na sa. Tat manga, kum tan gium pa lau ra ma, lai lo na gium chui ni mi tie ke suna, mai ra free suna, tan mi ba ni ni. Kum ma gai ti ta, tat le na, ren ra khang na, lai lo mi tung me na ni, miserable tena sa mi te English na, he kum ma bam ku ni, tena, mai ya ning pa pa ning gu gu na, pa ma pu ko sa ma ko. Kapau mi pu ra kuma khang, suggest su e, third option suggest su e, tena sai. Nang lo ho, tan ho, pu tan ki. Tan ho, ki ho nang tong second option ta. Rin ro na, nei lo manga, tan ko mi tan, ta si ro ro mi tan, ne, tena nei lo manga tan, tan mi ta ra manga. Nang pu tan ki lo na tan ho, tan na right attitude nang lo ho. Right attitude nai na tan ho, kumi tang positive results tang khot ho, na kapau mi pu na kahang kum suggest su e, kum su mi gan ko ta, mai tan na, kum tan mi gan ko ta, nei lo, nei lo na kamai ya, right attitude tan ma mi hai Ravguangc khang tan ma, a he tan ma mi hai, Jisu khang tan ma mi Ravguangc khang min sai, kumi tung simroi su mi Ravguangc khang tan ma mi tan ma mi gan ko ta, kahang bai khit, bai khit na kum, ku ka nei, te kum sai. Te kuma aniu ni, tebui tebui ta, tebui tebui bam ni, aniu place lau mai, lau lau mi bam kau, mpang pang mi bam kau, aniu tanchui na ta ni kau nei, te kuma ni ne, sa tau tau tung zuk kau hai lau ne tang hai. Sa sa ni kuma ariu lau tu na gari mechanics ta ni na, tum gang kau, mechanics suni gu mi gari te ni kau wan tau, na kau kiu ni gu mi pu kumai na. Gari, gorama, gari tong ma, engine pang ta kesiat ni teram hai kau ni poi pang ta ni hotel, thai mam kau gorama hotel ma, pa lau wai te te ho, ram si ni pa nu e, su sui ngam nu e, ma ta kaniu khang tan rai na ti mi ta. Gari hiam na pa na hiu tu ni, engine ta ro pa na part part ta sun than tu ni ne, kum kum mi tan ta, kuma tan mi ta, Matak khat ne ni ram mei kena sai. Tingkum bu si de, ma ti ton na tang gu mei. Ni kuma, itu pa ta hei, ta hei, hei, ta hei, nsun thalam, ta hei, ta logong ngau, tu te kuma logong da, ma su ba mei ta nzeng, nzeng na kenu learn su mei ni. Ma khap khap ni, ta thai hei, tu pa kor kenu ton da, ni ti khan mei na ni. Mi tu kuma, la ring sam mei ni ko. Tebui, any talk, any ton ti mi gan ko ni. Kabang bi kra kahau, hai ta karu ko rei na, ai su thiam ni hei te na nu lei. Example ni. Rakuai na, ta ni kan ta, kahau kra na learn su ni, tu ni su ni ni, ma ta, ti ti mi ton tai, ai ni hai, Ravguangc khang ta nam dui, ta ni ko mei, ti na khat ma encourage la ko ni ta. Hai, sai ni ko hei. Tang ku hei.